Okay، بالنسبة لل case الأولى، فعندنا 40-year-old man comes to the physician for a follow-up examination. He feels well, he has no urinary urgency, increased urinary frequency, dysuria or gross hematuria. He has a history of recurrent urinary tract infections. His last urinary tract infections was 3 months ago and was treated with ciprofloxacin. Current medications include a multivitamin. He has smoked one pack of cigarettes daily for 18 years. هاي هسه هاي أهم معلومة ذكرت في السؤال، إنه هو he has a major risk factor, which is tobacco use. Okay, major risk factor for bladder carcinoma. Vital signs are within the normal limits. The abdomen is soft and non-tender. There is no costovertebral angle tenderness and the lab study shows the following. هسه احنا ال lab studies ما تهمنا، عدا شويه ال urinalysis. ننزل لجوا نشوف انه blood عنده plus 2، ال protein negative، okay، ما عنده proteinuria. ال RBC عنده 5 الى 7. This is a microscopic hematuria، ماشي، with normal shape and size. هاي المعلومه تذكر على مود شنو؟ نستبعد سالفه ال dysmorphic RBCs اللي هي مال ال nephritic زين syndrome. RBC cast negative again، هاي ايضا ممكن تروح ويا يعني شلون glomerular cause of hematuria. المهم احنا استثنيناها، وكذلك bacteria negative. وعاده يعني بس شيء كتذكير انه ال bladder cancer عاده ما يكون associated with sterile pyuria، ماشي، يعني نلقى اكو white blood cells but with no bacteria. هذا شيء مهم. بس لحد الان احنا ما قلنا انه المريض عنده bladder cancer or something. We're just memorizing some of the information اللي لها علاقه بموضوعنا، زين، لان هو الهدف من قراءه ال case هو انه على مود نستذكر شغلات كذا، هاي مو الا يعني في شيء له علاقه بال case بشكل مباشر. هسه راح نشوف ايش بيه ال case. يقول urine cultures are negative، اذا ما عنده هو حاليا UTI. Urinalysis is repeated and shows similar results. A cystoscopy shows no abnormalities. Which of the following is the most appropriate next step in management? ال following حاطينها انه urinalysis بس بشكل سنوي نسوي له، هل نسوي له transrectal ultrasound او renal ultrasound، voided urine cytology، مجرد نطمنه reassurance وكذلك يعني follow up، or we perform CT urography. فشنو هنا يعني شنو ال most appropriate step نسوي؟ الان ممكن لوهله واحد شو يقول؟ انه هو ما بي شيء حاليا، okay، ما عنده symptoms، مجرد عنده microscopic hematuria. احنا ال evaluation مالتنا او خلينا نقول حتى ندز المريض على شغله، we have to categorize our patients into two categories. ال category الاولى اللي هم ال low risk group، وال category الثانيه اللي هم ال high risk group. نبدا بال high risk group لانهم اسهل وبسرعه يعني نقدر نميزهم. ال high risk group simply اذا عنده gross hematuria، هنا شو اشوفها، او microscopic but with major risk factors، زين. فيعني هنا اذا كان هذا ال patient عنده gross hematuria، هذا يعني مباشره انا ادزه يعني لل evaluation test اللي تخص ال high risk group، اللي هي شنو؟ cystoscopy، CT scan، وكذلك سوالف ال urinalysis اللي هو already مسويها يعني، بس اهم هسه هي ال cystoscopy and CT، ماشي. اما ال low risk group، no، ال low risk group يعني اكتفي بشنو؟ اكتفي هو باللي عنده هي ال patient، يعني اللي هي ال urinalysis، ماشي، وبعد شنو؟ ممكن هذا ال voiding cytology، زين، and that's it. هذا بالنسبه لل low risk group. ال low risk group هم ال asymptomatic، okay، عندهم hematuria، microscopic hematuria، لكن ما عندهم major risk factors. يعني هنا شنو major risk factors؟ انه عمره يكون شنو؟ اكثر من 40، او انه يكون male. هسه هو male، هو عمره 40، ماشي. كذلك عنده history of tobacco use، زين. هسه هذا عنده history of tobacco use، 18 سنه هو يدخن بشكل يومي 1 pack of cigarettes، زين. This is a major risk factor. Also السوالف ال exposure، occupational exposures ل certain dyes، certain substances معينه، بعض ال drugs مثل ال cyclophosphamide. فهاي الشغلات كلها تدخل ب risk stratification مالتنا حتى نقيم المريض هذا ونخليه يعني نخليه في اي category من هاي الاثنين، low risk or high risk، زين. فحاليا هذا ال patient fits in the high risk group، ماشي، لانه عنده history of smoking، he's a male and his age is 40. فكل هاي الشغلات خليها في بالنا، وعنده microscopic hematuria. لو كان عنده gross hematuria مباشره احنا نحطه بال high risk group. عموما فال evaluation مالتنا حيكون انه يابا روح دزه CT، ماشي، دزه CT، لان هو already شو مسوي؟ Already مسوي ال urinalysis وهاي السوالف، و already مسوي cystoscopy، cystoscopy مسوي. اذا هسه ال next step انه ندزه CT. نيجي هسه للسؤال الثاني. السؤال الثاني هو 61-year-old man، okay، هسه اول risk factor انه هو عمره كبير كلش، comes to the physician because of a several episode of dark urine over the past 2 weeks. He does not have dysuria or flank pain. He works in a factory that produces dyes. This is the second risk factor. Since an accident at work 5 years ago, he has had moderate hearing loss bilaterally. He takes no medications. He has smoked one pack of cigarettes daily for 29 years and drinks one alcoholic beverage daily. هاي three risk factors لحد الآن طلعنا بهذا المريض. زين؟ Vital signs are within normal limits. Physical examination shows no abnormalities. His urine is pink. Urinalysis shows 80 RBC. Wow, this is a microscopic hematuria. بس ما بيها WBCs. Cystoscopy shows a 3 cm mass in the bladder mucosa. The mass is resected. Pathologic examination shows، يعني احنا مو سوينا cystoscopy، عادة cystoscopy is يعني ناخذ وياها biopsy، ممكن يعني انه ناخذ جزء من هذا ال tumor ونروح نشوفه. فشفنا ودينا لل pathologist، ال pathology قال انه يابا اكو urothelial carcinoma with penetration into the muscular layer. هاي عليها 100 خط، زين، مو خطين، انه اكو penetration into the muscular layer، زين. This is a muscle invasive tumor، ماشي. فهاي نخليها في بالنا. X-ray of the chest and CT scan of the abdomen and the pelvis with contrast shows normal upper urinary tract and normal lymph nodes. كل شيء ماكو، يعني ماكو lymph node involvement or whatsoever. فيقول what is your next step in management؟ زين، شنو ال appropriate next step حاليا؟ هسه احنا شفنا لحد الان، شفنا انه patient عنده هاي risk factor ات كلها. زين، he's definitely انه عنده cancer، لانه ال pathology هم شافه وراح. زين، بس احنا حاليا هو احنا نريد نعالجه، فشنو ال treatment المناسب لعلاج هذا المريض؟ حتى نجاوب هذا السؤال، خلينا نذكر نفسنا بال protocol of the bladder cancer treatment. احنا نعتمد على، يعني simply نعتمد على ال stage مال ال tumor. اذا كان carcinoma in situ، فحنستخدم ال transurethral resection of bladder tumor، ماشي؟ ممكن يعني نستخدم وياه شنو؟ ممكن نستخدم وياه هذا ال BCG اللي هو يعني مال نفسه مال اللقاح مال ال TB. زين، الغرض منه انه يعني يسوي infiltration لل cytotoxic T cells وما ادري شنو، هاي لما تجي وتقضي على ال tumor بعد ما سوينا لها resection، بقايا ال tumor تقضي عليها هاي ال cells، ماشي؟ فهذا شو وقت الجا له؟ الجا له لما عندي شنو؟ لما عندي carcinoma in situ او high risk tumor، but this is very important، لازم يكون هذا ال tumor non muscle invasive، يعني بعده ما وصل لل muscular layer، ماشي؟ لان اذا وصل لل muscular layer، فانا ما عندي خيار غير انه اسوي radical cystectomy، اشيلها لل bladder كلها وابدلها ب bladder ثانيه، او ممكن اسوي stoma على مود ال urine، يعني انه يطلع عن طريقها. زين، that's it، يعني there is no other way، ماشي؟ ف whenever انه عندي اني muscle invasiveness، ال tumor يسوي invasion لل muscle، ويقول لي بالسؤال انه اكو invasion لل muscle، فخلاص اني I will immediately choose the cystectomy. زين، radical cystectomy، اشيلها لل bladder يعني قاطبه. فهاي شغله كلش مهمه. زين، مرات يعني هو بالسؤال عادة يعني هسه case ومدري شنو، اكو description مرتب وحلو وكذا، بس يعني احنا بالاسئلة ال MCQ ات مالتهم يعني يعطوها بشكل يعني شلون كلش مباشر، يعني ويستخدم مصطلح او شيء، فاحنا لازم نعرف انه هو شوي بال staging بال TMN system، هذا هو يا stage بالضبط احنا راح نبدي cystectomy؟ stage اللي هو T2، ماشي؟ T2 يعني اسمها cute، فيعني هو هذا المميز T2. T2 هذا ال tumor invade the muscularis propria. هنا راح نستخدم شنو؟ راح نستخدم ال radical cystectomy، ماشي؟ من ال T2 وما فوق ايضا، T3 مثلا ايضا راح اسوي radical cystectomy، كذلك T4 ايضا radical cystectomy. anyway، so T2 هو بداية ال radical، بداية اختياري لل radical cystectomy. زين، ال other، يعني ال other types او other stages، يعني احنا okay اخذنا tumor هاي ال carcinoma in situ اللي هي TIS، اللي هي TIS. زين، هاي انه مجرد يعني هذا ال transurethral resection bladder، ممكن استخدم وياه ال BCG. وعندنا ال non invasive papillary carcinoma اللي هو ال stage مالته TA، هذا مو فقط transurethral resection. زين، وعندنا ال T1 اللي هو شنو ال T1؟ T1 هذا قبل ال T2، يعني هذا بعد ما وصل لل muscle، فقط ال subepithelial connective tissue، ماشي؟ هذا شو استخدم له؟ هذا استخدم له هم transurethral resection، بس ما استخدم وياه BCG، انما استخدم وياه شنو؟ استخدم وياه immuno or chemotherapy، ماشي؟ اكو فد agents معينة ما ذاكريهم احنا في ملزمتنا، بس يعني مثل ال mitomycin وال gemcitabine، something like that، اللي هي هاي فد agents معينة استخدمها يعني after or with the transurethral resection. هاي شو وقت استخدمها؟ هاي استخدمها اذا كان ال stage مالتي هو T1، زين، اللي هو tumor invade the subepithelial connective tissue، ماشي؟ بس still ما وصل لل muscle. لما يوصل لل muscle خلاص cystectomy، T2 فما فوق. فهاي هي الفكرة يعني من شو اسمه من هذا السؤال، انه موجود عندي ال pathologist قال انه اكو penetration into the muscular layer، فخلاص انا مباشرة اصبعي المفروض يروح للخيار D اللي هو radical cystectomy. Okay، بالنسبة لل case الثالثة، هنا عندنا 72 year old man comes to the physician because of a urinary frequency and urgency for 2 weeks. He's especially concerned because one week no, because last week he also noticed blood in his urine for the first time. He has smoked one pack of cigarettes daily for 44 years. Vital signs are within normal limits. Physical examination shows a non-distended, non-tender abdomen. There is no costovertebral angle tenderness. Digital rectal examination shows a mildly enlarged, non-tender prostate without a palpable masses. Urinalysis shows 50 RBCs. A cystoscopy shows a 2 centimeter tumor on the posterior wall of the bladder. The biopsy shows a urothelial carcinoma in situ. CT scan of the abdomen and pelvis shows a normal thickness bladder wall with no evidence of extravesicular extension or nodal involvement. The most appropriate next step in management should include which of the following؟ بداية خلي أول شيء نشوف ال case. عمره 72، he's a man، وحاليا يعني لاحظ انه اكو شنو؟ He noticed blood in his urine. This is a gross hematuria، فمعناته المفروض هذا مباشرة نوديه شنو؟ يعني نوديه cystoscopy and CT، ماشي؟ وهم فعلا مسوي له، يعني داخل ال case ده يقول لك يابا احنا سوينا له cystoscopy وسوينا له CT، و cystoscopy ايضا اخذنا منها biopsy، ورحنا شفنا بها كذا كذا كذا، شفنا بها carcinoma in situ. زين، ال urinalysis شوفنا انه اكو microscopic hematuria كذلك. بعد شنو؟ طبعا هذا ال digital rectal examination اللي مسويه، وشايفين انه كذا، هاي ال findings يعني it goes with his age، يعني المفروض هيك عمر رجل وكذا، يعني عنده benign prostatic hyperplasia وكذا، يعني يعني do not be confused. عموما، فال most appropriate next step in management هو مجرد عبارة انه هو عنده يعني carcinoma in situ، المفروض احنا مباشرة نروح لل transurethral resection، right؟ وكذلك المفروض ايضا ورا ما نسوي resection نعطي BCG، ماشي؟ فيعني بغض النظر عن بقية الخيارات، وهي العبارة الوحيدة هي ال key لحل هذا السؤال. ماشي، لكن ماذا عن الخيارات البقيه؟ يعني مثلا partial cystectomy، يعني معناته هاي ما اشيل ال bladder كلها، انما جزء منها، مو radical cystectomy، no، this is just part of the urinary bladder. so when نلجا لهاي هذا ال option بالذات؟ زين، ال partial cystectomy can be used to treat small solitary muscle invasive bladder cancer with a specific location. يعني okay، هو muscle invasive، زين، muscle دائما ال invasion مال ال muscle انا احتاج cystectomy complete او radical بمعظم الحالات. ال partial no، just in special situations، في حال لو كان اكو مثلا يعني هذا خلينا نقول ال tumor صاير مثلا بال bladder dome، زين، اللي هي هاي القبه، زين، او المظلة اللي او السقف مال ال bladder، ماشي، ممكن يعني انه اسوي فقط هذا الجزء انه استأصله او اوخره، ماشي، او ايضا في حاله certain rare forms of bladder cancer اللي هو يسموه ال urachal adenocarcinoma، ماشي، هذا سوالف pathology، هذا عادة شيء يعني شيء تشوهي، زين، فشيء يعني بال embryology يبقى جزء من هاي ما يسمى بال urachal، وهذا يعني يبقى يصير tumor يعني كذا وهاي، فيعني هذا بالامكان انه واحد يعالجه ب partial cystectomy، ماشي. ف that's it، هذا هي فائدة ال partial cystectomy. radical cystectomy هنا ما لها داعي، لانه هنا ما عندي اي invasion لل muscle، ماشي، عندي يعني فقط carcinoma in situ، transurethral resection. بالنسبة لل case الاخيره، عندنا 66 year old man comes to the office because of 2 day history of intermittent red urine. okay، عنده هسه gross hematuria، ما دام شايفه يقول انه يعني ال chief complaint مالته red urine، this is a gross hematuria، وهو عمره 66. اذا هذا المفروض مباشرة نحطه بال high risk group of patients وندزه cystoscopy and CT، ماشي. هاي قبل ان نكمل ال case تقريبا حليناها، ماشي، but still let's just analyze the rest of the case. he has not had flank pain، fever، dysuria or increased urinary frequency. he has no history of recent trauma. medical history is remarkable for hypertension and atrial fibrillation، and that's why راح ياخذ شنو ال medications مالته؟ lisinopril مال hypertension and warfarin for atrial fibrillation. طبعا هذا نحوط على كلمة warfarin، why؟ because ال warfarin هو anticoagulant، فيعني المفروض واحد شنو يعني بديهيا ممكن يفكر انه ممكن هذا يسوي له hematuria، but actually no، it doesn't cause hematuria. ال warfarin هو يعني شغله ممكن worsens the already existing hematuria but does not primarily cause hematuria، ماشي، لا هو ولا الاسبرين، لا هو ولا لا ال antiplatelet ولا ال anticoagulant، مجرد راح يعني خلينا نقول يزودون من ال hematuria، يكثرون ال duration مالتها، يحولوها مثلا من مثلا خلينا نقول mild الى more severe، يعني ممكن من microscopic الى gross، يعني كذا هاي الشغلات، زين، تسويها هاي، but انه تسويها من الاول، زين، لا ماكو. زين، لازم ال patient already عنده يعني hematuria from the first place، يعني لاسباب ال hematuria المختلفه، زين، وهذا لو صدف انه المريض ياخذ واحدة من هاي الادوية فراح تسوء يعني يفاقم ال hematuria اللي عندي اياها already. زين، ما عدا طبعا اكو drugs معينة في ال cyclophosphamide وكذا هاي، لان هذا اساسا يسوي hemorrhagic cystitis، وهذا هو الدواء بحد ذاته يسوي هاي ال condition، وهاي ال condition هي hemorrhagic، يعني فاكيد راح تسوي hematuria، ماشي. ف this is this drug specifically، هذا this is يعني directly linked to hematuria، but warfarin and aspirin and other anticoagulant and antiplatelets no، ماشي. ف yes، فهذا يعني بس تعليق على هاي الفقره. يقول انه بال abdominal examination ما عنده abnormalities، بال digital rectal examination shows a smooth normal sized prostate without any irregularities، ماشي، بروستيت ما فيها شيء. ال lab studies هاي اللي هن هو ال urinalysis، blood موجود، protein okay، RBC too numerous to count، too numerous، اكيد too numerous to count، he has gross hematuria. وهماتي لو نشوف هاي ال nitrite وال leukocyte esterase سوالف كلها negative، يعني to exclude سوالف ال UTI، ماشي. عموما فهسه يقول what is the most appropriate next step in management؟ احنا صنفنا المريض هو بمن؟ بخانة ال high risk group، المفروض ندز cystoscopy and CT، فمنو من هالخيارات؟ هو الخيار E، cystoscopy موجود، لازم ندز cystoscopy. لحد الان ما نسوي cystoscopy، نسوي بس فقط urinalysis.